European Union, or EU, Europska unija is a family of democratic L'Unione Europea è una famiglia di paesi europei democratici che si sono impegnati a lavorare insieme. Să treacă la regimul digital. Dar pentru a ajuta aceste persoane să treacă la regimul digital. Meine Damen und Herren Journalisten, herzlich willkommen zu unserer Pressekonferenz. Zu Ihrer Information, Sie können... Hadirin sekalian, para wartawan, selamat datang di konferensi pers kami untuk informasi Anda. Hier im Saal heute 22 Arbeitssprachen sprechen und werden auch Verdolmetschung in diese 22 Sprachen hören können. Anda dapat berbicara 22 bahasa, bekerja di sini di ruangan hari ini, dan Anda akan mendengar 2 kali lebih banyak dalam 22 bahasa ini. Beim Dolmetschen ist eigentlich das Interessanteste, wirklich in der Kabine zu sitzen, in einer anspruchsvollen Sitzung, wenn wirklich in allen Sprachen gesprochen wird und wenn die Verdolmetschung funktioniert, die Zuhörer reagieren, wenn ein Dialog entsteht. Man muss Saat menafsirkan, hal yang paling menarik sebenarnya adalah duduk di stand dalam pertemuan menuntut. Benar-benar diucapkan dalam semua bahasa, dan ketika penerjemah bekerja, pendengar bereaksi ketika adanya dialog. Dolmetscher zu werden, überhaupt nicht zweisprachig sein. Eigentlich sind die Sprachkenntnisse nicht das Entscheidende. Das Wichtige ist, dass man die intellektuelle Kapazität hat für Simultandolmetschen, schnell denken kann, mit Multitasking keine Schwierigkeiten hat. Anda tidak harus bilingual sama sekali untuk menjadi seorang interpreter. Kemampuan bahasa sebenarnya bukan yang terpenting. Yang penting Anda memiliki kapasitas intelektual untuk bisa berpikir cepat dengan multitasking. Schon immer etwas mit Fremdsprachen machen, beruflich. Und das Dolmetschen schien mir die spannendste Art und Weise zu sein, mit einer Fremdsprache zu arbeiten. Und das hat sich für mich auch bestätigt. Saya selalu ingin melakukan sesuatu dengan bahasa asing secara profesional, dan menafsirkan tampaknya menjadi cara yang paling menarik untuk bekerja dengan bahasa asing. Dan itu juga telah terjadi pada saya. Der die notwendigen Voraussetzungen mitbringt, also einen BA-Abschluss und dann einen Master im Dolmetschen draufsetzt, kann natürlich Dolmetscher werden. Oleh karena itu, siapapun yang memiliki prasyarat yang diperlukan dapat memiliki gelar BA dan kemudian gelar master dalam menafsirkan, tentu saja itu dapat menjadi penerjemah. Um einen Freelance-Test abzulegen oder ein Auswahlverfahren reichen für die deutsche Kabine im Prinzip 2 Sprachen plus Deutsch, obwohl natürlich es besser ist, wenn man schon mit 3 antreten kann. Aber man hat auch die Möglichkeit, im Laufe des Berufslebens weitere Sprachen zu erlernen. Pada prinsipnya, 2 bahasa ditambah bahasa Jerman sudah cukup untuk stan Jerman untuk mengadakan festival perdamaian atau proses seleksi. Meskipun tentu saja lebih baik jika Anda dapat memulai dengan 3. Tetapi Anda juga memiliki kesempatan untuk belajar bahasa Spanyol lainnya di perjalanan kehidupan profesi Anda. Die meisten Dolmetscher sind in den 70er Jahren nach Brüssel gekommen. Das bedeutet, dass wir auf einen Schlag doch sehr viele ersetzen müssen. Ich denke schon. Sebagian besar seorang penerjemah datang ke Brussel pada tahun 70-an, dan itu artinya bahwa kita harus mengganti banyak dari mereka dalam satu perhimpunan. Dass es einfach für alle Nationen wichtig ist, dass jeder die Möglichkeit hat, in seiner Muttersprache zu sprechen und in seiner Muttersprache zu hören, damit einfach alle auf demselben Niveau sind. Saya telah berpikir bahwa penting bagi semua bangsa banyak yang memiliki kesempatan untuk berbicara dalam bahasa ibu mereka dan mendengar dalam bahasa ibu mereka, sehingga semua orang berada pada level yang sama. Interessante an einer Arbeit in der Kommission ist, dass es für jeden etwas gibt. Derjenige, der viel verreisen möchte, ein Junggeselle vielleicht, der hat die Möglichkeit, viel rumzureisen. Derjenige, der wie ich zum Beispiel Kinder und auch noch kleinere Kinder hat und lieber erstmal zu Hause sein möchte, der muss nicht verreisen. Hal yang menarik tentang bekerja di komisi adalah bahwa ada sesuatu untuk semua orang yang ingin sering berpergian, mungkin.
Dia memiliki kesempatan untuk berpergian ke Roma, yang seperti saya misalnya, memiliki anak dan bahkan anak-anak yang lebih kecil dan pertama lebih suka berada di rumah, tidak harus bepergian. Natürlich ist es nicht immer einfach, ein sehr anstrengendes Berufsleben mit Familienleben und 4 Kindern in Einklang zu bringen. Aber gerade hier in Brüssel und in Belgien ist das sehr viel leichter als in Deutschland. Die Institutionen, das Europäische Parlament haben eine Kinderkrippe. Es gibt die Europaschulen. Insofern sind die Kinder den ganzen Tag betreut. Tentu saja tidak selalu mudah untuk menyatukan kehidupan profesi yang sangat berat dengan kehidupan keluarga dan 4 anak. Tetapi terutama di sini, di Brussel dan di Belgia, ini jauh lebih mudah daripada di Jerman. Lembaga-lembaga parlemen Eropa memiliki penitipan anak. Ada sekolah Eropa dalam hal ini, anak-anak dirawat sepanjang hari. Man kann als Beamter arbeiten, also fest angestellt, mit einem gesicherten Einkommen oder eben freiberuflich. Wenn man Anda dapat bekerja sebagai pegawai negeri secara permanen dengan penghasilan yang aman atau hanya freelance. beruflich tätig ist, ist man natürlich Herr seiner eigenen Zeit. Jika Anda bekerja sebagai freelancer, Anda tentu saja bisa mengatur waktu Anda sendiri. Ich habe mir mal überlegt, Gesang zu studieren, aber ich muss auch sagen, dass ich wusste, wie schwer eigentlich eine Gesangskarriere sein würde. Und dann habe ich mich dann doch lieber fürs Dolmetschen entschieden und den Gesang bis heute aber als ganz, ganz wichtigen Ausgleich parallel zu meiner beruflichen Tätigkeit beibehalten. Saya pernah berpikir untuk belajar menyanyi, tetapi saya juga harus mengatakan bahwa saya tahu di mana sulitnya karir menyanyi. Dan kemudian saya memutuskan untuk menyukai pekerjaan menafsirkan dan terus bernyanyi sebagai keseimbangan yang sangat penting yang setara dengan aktivitas profesi saya. Ich bin Dolmetscherin, freiberufliche Dolmetscherin in Brüssel. Ich habe 5 Arbeitssprachen, Englisch, Französisch, Spanisch, Portugiesisch und Griechisch. Dolmetschen ohne irgendein Interesse an anderen Menschen, an anderen Ländern zu studieren, hat meines Erachtens nicht viel Sinn. Man muss neugierig sein, man muss wissen wollen, wie es anderswo funktioniert, wie andere denken, wie andere fühlen. Saya seorang penerjemah freelance di Brussel. Saya memiliki 5 bahasa dalam bekerja, Inggris, Prancis, Spanyol, Portugis, dan Yunani. Menurut pendapat saya, belajar menafsirkan tanpa minat pada orang lain di negara lain tidak akan memiliki banyak rasa penasaran. Anda harus ingin tahu bagaimana cara kerjanya, secara itu pasti berbeda di mana orang lain berpikir, bagaimana perasaan orang lain. Wenn jemand zu mir kommt und mich fragt, was soll ich machen oder was wäre ein guter Beruf, dem würde ich Dolmetschen dann empfehlen, wenn es eben eine kontaktfreudige, redefreudige, ein bisschen extrovertierte Person wäre. Jika seorang datang kepada saya dan bertanya kepada saya apa yang harus saya lakukan atau pekerjaan apa yang akan saya rekomendasikan untuk ditafsirkan, maka karena itu akan membuat saya menjadi orang yang ramah, banyak bicara, sedikit ekstrovert. Ich habe immer die wirklich gute Atmosphäre in der deutschen Kabine geschätzt. Man hilft sich untereinander. Es ist immer Freundlichkeit, Hilfsbereitschaft da. Es ist Teamwork beim Dolmetschen. Saya selalu menghargai suasana yang sangat bagus di ruang ganti Jerman. Orang-orang saling membantu, selalu ada keramahan dan kesediaan untuk membantu karena ada kerja tim saat menafsirkan. Ich glaube, Dolmetschen ist ein Stressberuf, aber man kann lernen, mit Stress umzugehen. Was ich in Brüssel interessant finde, ist, dass es irrsinnig international ist, dass man die ganzen Sprachen sprechen kann, die man lernt, die man schon spricht, kann man immer praktizieren. Und dass es ein Ort ist, der einen mit unheimlich viel Kultur konfrontiert. Saya pikir menafsirkan adalah pekerjaan yang membuat stres, tetapi Anda dapat belajar untuk mengatasi stres. Apa yang menurut saya menarik di Brussel adalah
sangat internasional bahwa Anda dapat belajar berbicara semua bahasa atau Anda selalu dapat mempraktikkan apa yang sudah Anda ucapkan. Dan itu adalah tempat yang menghadapkan Anda dengan banyak sekali budaya. Mir gefällt Brüssel unheimlich gut, denn es ist eine Stadt, die nicht zu groß ist, gleichzeitig eine internationale Metropole. Familienleben und Beruf im Einklang zu bringen, funktioniert, glaube ich, nirgends besser als hier, weil man auf sehr viel Verständnis stößt, durch das Statut schon Möglichkeiten hat, bei seinem kranken Kind zu Hause zu bleiben. Saya sangat suka Brussel karena ini adalah kota yang tidak terlalu besar dan sekaligus metropolis internasional yang berfungsi untuk menyatukan kehidupan keluarga dan pekerjaan. Saya pikir tidak ada tempat yang lebih baik daripada di sini karena Anda menemukan banyak pemahaman melalui gerbang kota dan memiliki kesempatan untuk tinggal di rumah dengan anak Anda yang sedang sakit. Ich dolmetsche hier im Europäischen Parlament aus dem Englischen, Französischen und Spanischen ins Deutsche. Ich lerne Litauisch und plane auch in 3 bis 4 Jahren aus dem Litauischen zu arbeiten. Als ich mit Litauisch begann, hatte ich keine Ahnung von dem Land. Die Sprache hat es mir von Beginn an angetan. Ich mag Sprachen sehr gern. Das ist natürlich nicht nur Beruf, sondern auch Hobby. Aber sie machen sicherlich nicht mein ganzes Leben aus. Saya seorang juru bahasa di Parlemen Eropa dari bahasa Inggris, Prancis, dan Spanyol ke bahasa Jerman. Saya belajar bahasa Lituania dan berencana untuk belajar bahasa Lituania dalam 3-4 tahun. Ketika saya mulai dengan bahasa Lituania, saya sebenarnya tidak tahu tentang negara itu. Bahasanya menarik bagi saya sejak awal. Saya sangat menyukai bahasa. Tentu saja itu bukan hanya pekerjaan tetapi juga hobi. Tetapi yang pasti bukan seluruh hidup saya. Ich spiele Banjo. Das ergänzt sich auch sehr gut mit Sprachen. Viele, die gerne Sprachen sprechen und lernen, haben auch ein Gehör für Musik. Die Tätigkeit des Dolmetschers ist eine sehr anspruchsvolle Tätigkeit. Itu juga sangat cocok dengan bahasa. Banyak yang suka belajar berbicara bahasa, tetapi juga memiliki telinga untuk mendengarkan musik. Pekerjaan juru bahasa merupakan pekerjaan yang sangat menuntut. Es muss so sein, dass man wirklich das, was der Redner sagen will, auch 100% vermittelt bekommt. Uns ist sehr wichtig, dass Deutsch als die Sprache, die von 100 Millionen EU-Bürgern gesprochen wird, auch in den EU-Institutionen ihren angemessenen Platz hat. Es ist für uns in der Europäischen Union unabdingbar, dass wir einen sehr gut funktionierenden Sprachendienst haben und dass der dann entsprechend auch mit hervorragend ausgebildeten, qualifizierten Dolmetschern besetzt ist. Und ich finde es auch richtig, dass diese Mitarbeiter im Sprachendienst gut bezahlt werden, dass die gute Arbeitszeitregelungen haben, denn es ist ein anstrengender Beruf. Harus benar-benar ingin mengatakan apa yang pembicara ingin sampaikan 100%. Sangat penting bagi kami bahwa bahasa Jerman adalah bahasa yang digunakan oleh sekitar 100 juta warga Uni Eropa. Bahkan di lembaga-lembaga Uni Eropa, tenang saja, bagi kami di Uni Eropa sangat penting bahwa kami memiliki layanan bahasa yang berfungsi dengan baik dan mereka memiliki kualifikasi yang sesuai. Penerjemah diawali atau dipimpin dan saya pikir itu benar bahwa karyawan layanan bahasa ini dibayar dengan baik, bahwa mereka memiliki peraturan waktu kerja yang baik karena itu adalah pekerjaan yang berat. Dolmetschen ist eine der entscheidenden Tätigkeiten in unserer Arbeit. Wenn wir keine Dolmetscher hätten, dann könnten wir unsere Arbeit hier einstellen. Wir brauchen die Dolmetscher. Ohne Dolmetscher geht es nicht. Menafsirkan adalah salah satu kegiatan terpenting dalam pekerjaan kami. Jika kami tidak memiliki juru bahasa, maka kami dapat menghentikan pekerjaan kami. Kami membutuhkan juru bahasa, tanpa juru bahasa itu tidak akan mungkin.